Bo 17 tarik nangya bwle. 12 tarik se dorkar kwrwi kha bini. Karon Panchamnagar bazar sabha o ei BJP ni durniti, ei BJP Tiprasano ostitto bilupto khlainani bagwi, dongso khlainani kokno ang samani. Ei candidate Bharatiya Janata Party ni General Secretary bo ano challenge riwi sao, nwng jodi nini bapor beta hingkha khai emon kuno proman phunuk di, ang Tiprasarokni Kokborok swinani Roman script ni birodita khlaimani. Onnothai nwng Demsora Kochusora ni sara Tiprasarokni yakung rom romwi ma sanai kung ang. Ang aboni swkangbo sao, ang wngkha bwle ei Tipra Mothani bubagrani mokol muktwi bai snamjak party. Ei Tipra Motha party wngkha bubagrani thwi kolomtwi bai snamjak party. Ei Tipra Mothani party ni slogan wngkha bwle ha, dopha, next generation no mwthangnani bagwi chini slogan. So, norok hai nwng hai tatal kok saya. Bini on camera bo challenge khlaikha marok pharok. Tamo hinoi ani bupha tisawi kok sao. Dhirendra Debbarma, nwng jodi nwphani bwsa hingkha khai, ang Kokborokni birodhi khlaimani proman phunukdi hin sao. Tini official documents nokhoka, bayarok, marok pharok, bo tamo challenge ri, jodi nwng proman potro sohokare phunukma kha khai, ang rajnoitik ni sonnasi nanai, ang nono nwngno joy wngkha hine tini no yakar thanai, hine bo challenge rio tini officially pura o documents viral tabuk. Tabuk, aboni bagwi dada ang sao ta, bo tai oro 12 tarik nai, 17 tarik nai, 12 tarik naisina nangliya. Khwnan thangna nangkha bo, Demsora Kochusora yakarwi. Jodi thangya hwnkhe, nwng Bipin Debbarma, nwng tatal Tiprasani thani o, nwng kolongko Tiprasani thani o. Karon kubuino kuno dino nwng khoroboi toni maya nukjaknai. Moni bagwi marok pharok ei oborok tabuk protekta nogo thangwi rang 500 teka, 1000 khamo dadawi bagwi tongo. Ei BJP party rok. Abar camera bwskango, media bwskango dialogue riwo, Dhiren Debbarma 5 bochoro Demsora Kochusora ni kono unnoyon mulok kaj koreni. Ang abaro ei BJP ni general secretary no ang sao, Bipin Babu, আপনার অভিজ্ঞতা নাই, নতুবা এই ডেমছড়া কচুছড়া, এই ডেমছড়া কচুছড়া রাজ্যের পাঁচটি বিধানসভা এলাকা নিয়ে গঠিত এই ডেমছড়া কচুছড়া। এই ডেমছড়া কচুছড়া পাঁচ পাঁচটি সাব ডিভিশন নিয়ে, এলাকা নিয়ে গঠিত এই ডেমছড়া কচুছড়া। এই ডেমছড়া কচুছড়াতে আপনার রাজ্যের মন্ত্রী, এই ফটিকরায় বিধানসভার মন্ত্রীকে আপনি প্রশ্ন করার কর্তব্য ছিল। Nwng jodi asol Tiprasa hwnkhe, nwng sungna nangmani oroni montri no tamo wngwi nini general o develop ar develop tamo wngwi ani ADC elakani Tiprasarok discriminate. Nwng proshno khainani khomota tongna nangmani, khomota kwrwi. Nwng proshno khaina tongmani. Nini Chandipur ni montri no, nini Chandipur Kailashahar elakani আপনার general এলাকা এত develop আর develop, উন্নয়ন আর উন্নয়ন, আর আমার এই চণ্ডীপুর বিধানসভার অন্তর্গত চারটি এডিসি ভিলেজ রয়েছে, সেখানে বিন্দু মাত্র এই 8-7টা বছরে এই বিজেপির আমলে আমার ট্রাইবেলদের জন্য আপনি কেন উন্নয়ন করেননি মন্ত্রী মশাই? Nwng nini montri no sungnani tongmani. Nwng sungna tongmani Surma Bidhan Sabha Kendro o BJP ni MLA. Surma Bidhan Sabha Kendro o char charta ADC village, nwng bono sungna tongmani. Mananiya Swapna Das Mohodoy, আমাদের এই বিজেপি, আমরা কথা দিয়েছিলাম আমাদের জনজাতিদের উন্নয়নের স্বার্থে কাজ করার জন্য, কিন্তু আপনার এই 5টা বছরে এই আশিস দাসের আমলে কেন এই সুরমা বিধানসভার অন্তর্গত চারটি বিধানসভা এডিসি ভিলেজের মধ্যে বিন্দু মাত্র উন্নয়নের স্বার্থে কাজ করা হয়নি? Nwng songna tongmani, jodi nwng prokrito Tiprasani pokkhe hwnkhe. Nwng songla, songla. Jodi osono unnoyonmulok khai hwnkhe, dophani sarthe osono kam khai hwnkhe, tamoni vote ni bagwi rang bagna nangno? Ha? Tamoni bagwi vote ni bagwi, vote manani bagwi 500 taka, 1000 taka khamo dadawi bagna nang? गाल में कुछ काला है, गाल में कुछ काला है। Jotoi chirik di, jotoi on camera phai nwng challenge di, obo nini ayang, nini elaka ya. Nwng oja tongphla rima jaga obo Demsora, Kojosora, oro Tiprasarok tong kwchang tongnani hamjago, oron borok biswas, kubuino biswas khlaio, oron borok camera bai tongo. Tabuk naigana ang bo kok di narwk. Norok luku jotto sakki tongo. Bo sao, ani baba tisawi, nupha tisawi, nwng bapor beta wngkha khe nwng proman sohokare phunuk di. Rajnoitik ni sonnasi nawi ang nwng jiti kahini nwng kwlang thanai ei hinjao. Thathang naigra bono tabuk ang. Thangya mane bo tamo? Sala lukurok. Bo thangya mane tamo? Ha? Tatal. Tatal! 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 Marok pharok, chini Tiprasarok bo bul tongo kicha micha. Bazaro toksa masa yathek romoi bazaro khawai tumani se dam sotonoi phallaio. Dada muruk koto hwnkhe 1000, 600 diboni na, 700 diboni na. Last koto debga, 850 le dito parbo. Tobo ani nokni mal mata dam sotonoi phalkable na. Chini bororok ei 500 taka 1000 kaisa kham kormo rang dajak bai buino nungna kirijagoi, hei, hai le dao. Dawi jei borok Tiprasani ostitto dongso khlainani nai salbuluk chirik sanai, obono vote riwai nijini bobishyot, nijini ha, nijini dopha, nijini next generation ni bobishyot no bisorjon khlaina bagwi logi rio bairo. Oboni bara mohapap duniya rok wngwi manglak. Mani bagwi chwng protekta Tiprasa ei bubagrani netritwe chini swmai tangnani nangnai, swmai tongnani nangnai, ses kok bubagrano Tiprasani ses kok. 70 bosor, 75 bosor otikrom khlaikha Tiprasarok. CPM, Congress, BJP hinwi jatiyo party khlaiwi ses podo tabuk khai chuno. এই মিটিং এ যায়েন না, ঘর আছে, ঘর ক্যান্সেল করা হবে, এই রেশন কার্ড দেওয়া হবে না, লোন দেওয়া হবে না। Tar mane chwng tamo wngkha? Horo sungnai di chwng. Bazaro salba lama korai tongkha khe biscuit phunui kitu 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 hinwi nogo twlangjaknai di chwng. Chwng abo haino wngkha na ble tabuk. Dibo, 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 deina. Dibo, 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 deina. Ses podo o BJP bo atharon chimi. Dibo, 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 deina. Tiprasarokni shokti kwrwikha. Tiprasa tabuk bahan bukur, bekereng bukur simi tong siro marok karo. Tai yakamsa usulani jaga kwrwikha chini. Rajyoni mukhyamantri sao, ADC দখল করে আমরা এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়ে নেব। Botwi jat kok abo. Ar pore bo chini borok neta khlainai rok, party khlainai rok, rajnoitik khlainai rok. Box tamwi mwsao ADC dokhol khlainai. Phung aikha keno, o ani dadani, ani dadani elaka, Bishramganj আজ থেকে নগর পঞ্চায়েতে পরিণত হয়ে গেছে hinwi notice rikha. Tamo kha tabuk? Nijeni ha, nijeni somaj, nijeni niti, nijeni culture jodi rokha khlaimaya wngkhai, marok pharok borok wngwi achai kunu labh kwrwi. Marok pharok agami 12 tarik sotto mithani lorai. Agami 12 tarik ha dopha rokha khlainai bai ha dophano twiwi paikari mulle phalnani chesta khlainairokni lorai. Oboni joggo jobab norok rinani nangnai. Bubagra ki! Bubagra ki! Ang norok thani ososa kok kwcharino ani songkipto alochona, ani songkip twi khakdi. 12 tarik amtwi khakdi. 13 tarik nogori kadi. 14 tarik nogori kadi. 15 tarik nogori kadi. 16 tarik wngkha kai bobo bobo kumun sayoi 17 tarik hwnkhe jottono bagwi chari di. Bipin durhota! Bipin durhota! Bipin durhota! Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, hambai.